Nyumba ya Malamulo yavomereza kusintha lamulo imene imayang'anira chisankho mdziko muno. Dzina langa ndi Nafe Mlamba ndipo mu programu yathu ya MBC Exclusive tikucheza ndi Albert Mbawala amene ndi wapampando wa komiti imene imayang'anira za malamulo Nyumba ya Malamulo. Takulandirani. Ndathokoza bila Nafe. Tangotifotokozerani pamene bili imene yasinthidwa tsopano. Tangotiuzani kuti chimene chinachititsa kuti zimenezi zichitike ndi chani. Ndathokoza kwambiri. Bili imene kuti ibwere ku parliament kuti nyumba ya malamulo isinthenso mukumbukire malamulo amenewa tidakonza mu 2023 meda pangali piru malamulo yamba kale achitikisira masankho nkukonza tsopano. Tidapanga malamulo amenewa mu 2023 anzathu civil society anaona kuti malamulo amenewa penanso pali vuto loti tikonze chifukwa anthu ena amene akuyenera kuvota koma ukhanga kuti chifukwa cha malamulo amenewa sakatha kuvota akapita malo ena amene sadalembetsera nchifukwa nkhani inabwera ku parliament kuti tikonzenso malamulo amenewawo. Tikaona anthu amene pakanali pano ndi 80,000 malinga ndi bungwe la MEC anthu amene 80,000 ndi amene adakakanika kuvota yes. Chifukwa chokuti lamulo limene silinasinthidwe yes. Komano panopo lamulo limene lasinthidwa koma tikumvetsedwa kuti pala anthu ena ndithu monga ngati atolankhani amene satheka sakhala nawo gawo limene la anthu amene akuyenera kukavota kumene atumidwa kukagwira ntchito yes. Ndi chifukwa chani atolankhani simunapange include ulendo uno? Tilankhule kuti pamene komiti yathu ya legal affairs timakumana ndi anthu amene timafunsa maganizo awo timvetsese chimene afuna malamulo tikasinthenso. Mmenembo tinali ndi bungwe la MEC linabweranso tinali ndi bungwe la Misa Malawi bungwe lanu la atolankhani inu tinali mabungwe masiyosiyosi ena amene abwera mmenemo awa integrity forum on elections Malawi Human Rights Commission tinafunsa ife ameki tiuzeni amisa Malawi ndi yawa afuna nawonso mwachite include akapena kupitako adzikavota. Inuyo ameki tiuzeni muli nkuthekera muli ndi capacity kuti tikabweretsa limene tikazisiya mmene muwalola anthu amene kuti kumene angapite kuyapita kuntchisi choyera kuti longo yakavote mukwanitsa. Anatiyankha kuti ayi tikatsagula kwambiri chinthu ichi kuti aliyense abweremo ndiye kuti masankho satiyendera bwino tiononga zinthu chifukwa kumene kuja timapititsa maballot paper kolingana ndi mmene alembetsera anthu pa center imene so mukapititsa anthu ambiri amene sadalembetsera amene pacha muzi maballot paper akaperera ballot papers that will create vuto lekulu kwambiri. Ndiye nchifukwa kuti malamulo abwerabe takonza inde komabe tatsekera anthu ena kunja kutibe tisachita kuwononga nkwapatsa bize ameki. Komano ndi chifukwa chani komiti yanu inakana kuvomereza bili imene pachiyambi? Komiti yathu ya legal affairs muli anthu andale ndife anthu andale ndife muli zipani zonse mmene muja mukomiti muja zonse komanso maphungu amene abwera ngati ma independence timakhabe ndi maganizo osiyana mmene tikuonera lamulolo kolinganso ndi ndale mezi li mutu mwathu. Itabwera lamulo lijalo ma MP ena amene ali gawo la komiti yathu amaona kuti lamuloli pena pake sili kuchita bwino chifukwa luyang'ana kwambiri vote ya president. Fa munthu ngati mukuntenga kuti Longwe akagwira ntchito ku Nsanje ndekuti ngati muti akavotele MP kumene koko akavotela MP amene sakumudziwa si MP wake sakatumikira iyeyo komanso MP uja kumene kuja apeza kawaluza ndi vote imodzi mina vote imene aluza nayoyo si anthu ake ndiye munthu wakulilongwe uja ndiye ma MP sane comfortable kuti lamulo iliso na baki likhoza kutipweteka ifeso nkhale anthu andale ndiye komanso nkhale even nthawi ya masankho tansala masiku 40 or 41 tukasithaso malamulo apena mina samekiwa tiapatsa bize kuti akonze ndi zinalika ndi mavuto nenda kuti akonze izi ndizi ziwavutirapo ndiye bwanji lamulo kilise mmene limu tisalikonza nchifukwa ena aphungu anakana ndipo tayendera vote ndipo aphungu 8 anavota kuti takana ife lamulo lisalisinthe ndipo 7 anati ayi tisinthe kulingana ndi dandaulo labweretsa ma CSOs kubasa Misa Malawi. Ngati komiti ndinokhutira komanso kondwera kuti lamulo limene lipakadali pano ladutsitsidwa. Mukandifunsa kuti ngati komiti ndinokondwera kapena ayi zindivuta kuyankha
chifukwa ine ngati chawa komiti yanga yakana kuti lamulo lisadutse komano komiti ya nyumba yonse mmene mucha yapanga overrule chiganizo cha komiti yanga ndene ndili pa neutral kuti kodi zabwera zakhala bwino sidakale bwino zichivuta komano kupita chitsogolo liyembekeze zotani kuchokera ku komiti yanu chifukwa ngakhale komiti ya lamulo lavomerezedwa padakalibe zinthu zina zimene ngati komiti munanena kuti aziwineka zikonzedwe lamulo lisanasinthidwe muchitapo chani kamena basi nkhani ngothera pompa malamulotu timati it's a living document chinthu cha moyo chifukwa chikuyendetsa anthu lamulo limeyendetsa maganizidwe a anthu machidwe a anthu ndifuta anthu akuyendetsa lamulo ndi anthu amoyo lamulo limakhala moyo ndipo limasintha kulingana ndi nyengo mmene asinthira chifukwa timapita kumene kuti tukapanga amendi tukasinthanso lamulo lilipo kale koma tukalikonzanso kuti likhale kuti likugwirizana nyengo zimene anthu akutani akudutsamo akuyendamo tsono kupita chitsogolo lamuloli tikhoza kusinthanso tsogolo muno kulingana ndi mmene nyengo zilili ndi mmenenso anthu akuganizira chifukwa nkhani ya komiti yathu nkuti tipange malamulo okomera amalawi osalopsinja amalawi ayi koma malamulo okomera amalawi kuti dziko lathu linke patsogolo ndingokutengera mbuyo pang'ono chimodzi mwa zinthu chimene komiti yanu inadandaula ndikunena kuti timing imene lamulo limeneli limabweretsedwaso kuti lisinthidwe ndiyolakwika ndi chifukwa chani komiti yanu inanena zimenezi dandaula nakuti ameki mwina pokonzekera amatengera lamulo lipo losasinthali kuti tiyendesa masankho athu motere na tikukasintha mayendetsedwe amasankhowo kuti angotsala masiku ochepa mwina nkutheka ameki tapatsa bize tapatsa mavuto kuti akonzekere bwino chifukwa masankhotu sinthu ya tsiku limodzi it's a process imene mukuyenda masiku onse mukonzekera ndeti maopa kuti mwina amekiwa tikasintha lamuloli nthawi yoti kwatsala masiku 40 okha mwina kukonzekera kwawo kuwavuta mauteke masankho mwina sakayendetsa bwino ndenkhawa ina ipo ya komiti polankhula nkhani ya timing tikambeza section 74 ya PPLGE Act imene imaletsa anthu kunena kuti azingovota malo amene anapanga register mwakambapo nkhani za mehinde justification yawo ilipo komano iniyo ngati komiti mukuona kuti lamulo limeneli likuyenekabe kumagwira ntchito potengera kuti masiku ano anthu amakhala akutumizidwa malo osiyanasiyana kumakagwira ntchito zosiyanasiyana zotikumikira kuno ku Malawi lamulo limene kuti likabwera munja likhale timati watertight lisakhale ndi mavuto ena aliwonse polipanga implement poligwiritsa ntchito tsono mukaona kuti lamulo lija lakonza kuti anthu okha awa ndi amene likhoza kuwalola kuti akavotere kwina koma mukangochitsagula kuti aliyense ngati wasankha kuti wachoka mwina kuna amaona matenda kwina kwake ndi mpheuvota yampezera kumeneko akavotere konko singagwire ndipo sitheka chifukwa ndi ameki sakwanitsa aliyense abwera nzofuka inu dzavotera kuno nazona amayi wanga amadwala inu dzatere kuno ndiye lamulo timakonza kuti polipanga implement likamagwira ntchito litumikire bwino lisakhale mavuto likhala kuti likuyenda mopanda vuto lina lililonse akulipanga implement aja asakhale ndi mavuto ena aliwonse makamaka ili lamulo la masankho lovuta ndakamakani ya ballot paper kuti amapanga print kolingana ndi namba ya anthu amene alembetsa pa senta imeneyo ndengati angolo aliyense amene silingachite control kuti kodi ali nafe akavotera pa senta imene alembetsa silingachite control ndekuti ma ballot paper aja sakwana ndakangoperewera amene ajawo ndi ngozi yayikulu ndili masankho osasukonekera ino ndi NBC exclusive imene tili ndi Albert Mbawala wapampando wa komiti yomwe imaona za malamulo mnyumba ya malamulo dzina langa ndali nafe mlamba khalani pomwepo tikupitirira ndi program yathu ya lero ya MBC exclusive imene tili ndi Albert Mbawala amene ndi wapampando wa komiti ya nyumba ya malamulo imene imaona za malamulo muli ndi ine ali nafe mlamba
tsopano acheya psika letu limene lamulo limene linasinthidwa yes zaka ziwiri zapitazo lamulo lomweli linasinthidwaso kodi nde kuti tizolowere kunena kuti kupita chitsogolo zimene zizichitika kunena zoti chisankho ichi chikamabwera masiyeso zakadandaula nde kuti basi action izitengedwa kunena kuti lamulonso lisinthidwe. chimene chachitika yapa malamulo amakamba kuti ku malamulo atakula constitution section 67 imati ngati president in his opinion akona kuti pali constitutional crisis or emergency akonzindisa nyumba ya malamulo ipiteseka kumani mchimene achitapa and a president iwo achita consider request ndi request langu ichita kusana kuimvera ya anayiunikira kaye iwonso ndi mina ma advice awo kwa request itiunikire kaye kodi nzoona so sikuti president akuzongoti athene yonse poti dandaula uyu iparliament bwera mukumane koma anachiona lichichi inchofunikiradi kuti tikonze kuti ufulu wa anthu ena tisauphwanye fatatu kuntchito kuti akagwire ntchito ya masankho kodela kuti sadalembetse iwowo so anthu asaope ayi president sakhala yekha makhutula akhala pansi ndazilangizi wake aunikira pempho suti ngoti wadzuka linafe kuti president ndifuna musalamulo sutamvera president ayi ndinu katswiri wa nkhani za malamulo mwapatsa chitsimikizo chotani kuti lamulo limeneli pakadali pano mwalizukuta ndithu. lamulo ililitu muone kuti tinapita apamu timakangosintha kankhani kochepa kwambiri section 74 ndi 75 koma lamulo lonse lili mmene linalili tidakonza lamulo labwino kwambiri lokhudza masankho monse mnali mavuto tidagwiragwiramo ndipo lili bwino kwambiri lamulo limeneli ameke aja tapatsa lamulo labwino limene akuyendetsera masankho koma mpokhapa timakagwiragwira ma section awiri okha 74 ndi 75 amalawi akhale nchitsimikizo kuti nyumba ya malamulo idapanga lamulo labwino kwambiri loyendetsera masankho ndo masankho yawo sakhala mavuto ali wonse chifukwa lamulo lake loyendetsera masankho labwino lamphamvu watertight palibenso palipose pokayikitsayi wina asakhenkha kuti amene masankho akuyanthu amakamba zobera ayi lamulo lili very good wina sangabere masankho kulibe watakhago tsili bwanji sangabe. tikambeza komiti yanu kodi mutati muzipange assess komiti yanu yagwira bwanji ntchito zaka 5-6 zapitazi. komiti yathu ya malamulo ku nyumba ya malamulo imeneyi ndene mona mtima yagwira ntchito yabwino kwambiri kuti muone boma ili lachakwera litabwera labwetsa kusintha malamulo ambiri kuti akonze zinthu zina ende malamulo amenewo amabwera ku komiti yathu timayang'ana nkuona kuti malamulo ngokomera amalawi akonzadi zinthu m'Malawi muno ende komiti imene yapanga malamulo yapanga kumende malamulo abwino kwambiri ku nyumba ya malamulo kuti tikhoza kukonza nthu zina timakhalanso ndi ma amendments pena mandiona parliament ndimatha kuyima ngati chair wa komiti imene ndi ma amendments kuti lamulo li tikusintha yapo konse kwathandizira executive achi kuti tipange lamulo labwino zimene iwana ziwala ife timaziyikapo timoto mina pasada konse timathoyo siriya kumapa chizunguchi chitere kuti ajaji ukhote ukapanga interpret akapanga interpret bwino so a committee imeneyi yagwira ntchito yokoma yakhala nkhani yokhudza malamulo a dziko lino. imodzi mwa malamulo amene komiti yanu inasintha ndi ndondomeko yokhudza section 89 subsection 4 komanso subsection 3 ya constitution yathu imene imakhudza mafunso amene amapita kwa mtsogoleri wa dziko ndi chifukwa chani munapanga zimenezi. timayenera kuti mudzero kumbuyo ko lamulo limene lija silipagwira ntchito kwenikweni chifukwa ma president sankapita ku parliament amene adakupita kwa muluzi kamodzi amene akupita every sitting ya parliament akupita kankha mafunso ndi awabwera apa wachakwera sono chifoti lamulo ndakhala nthawi itali it wasn't active for a president osankapita ku parliament koma tsono mmene wayamba kupitamo tinakuona kuti pali zina zotigwireko tisintheko kuti malamulowa adzimveka bwino komanso tithandize mtsogoleri wa dziko kuti adzibwera nkudzayankha zinthu zokhazo zimene zili zokhudzadi dziko chifukwa mafunso amene aja si a constituency
amafusa mafuso a national interest so timene tikezo kuti ziveke bwino komanso mafuso akhale well controlled tisangobweretsa mbwerera kwa president ayi munthu uyu ndi munthu wankulu wambiri mdziko muno ndi citizen number 1 tisangobweretsa mbwereraso ayi komanso atumikire wanthu bwino so tikhale malamulo olongosoka oti munthu potumikira anthu amalawi achi atumikire bwino popita parliament ukankha mafuso amenewa pakunika kwanu kusintha kumene kukuthandiza kwambiri muona kuti mchizungu amati sanite pali dongosolo labwino lokuti tikuyendetsa bwino nthawi imene wabwera president akafusa mafuso akayankha mafuso chimangamboti basi ikangoti mafuso amakhala I think 5 or 6 supplementary onjezerapo atatu akamaliza basi tonse timaweruka kuti tisakheso nanga waweruka mnthu wankulu ife tikhaleso tonse timaweruka tsono malamulo aja abweretsa sanite abweretsa kadongosolo kokoma kabwino kuti akabwera president nayankha mafuso aja amalawi adzimvuta uyo munthu president akututumikira komanso nyumba ya malamuloso yothandiza kutumikira amalawi ndi president limodzi. Mwakamba za sanity komano ndi chifukwa chani zimapezeka zokwera president akapita ku nyumba ya malamulo kukayankha mafuso amakhala kuti alipo ndithu supplementary questions amakhala sokuti alipo koma kumapezeka kuti kukhala chipwirikiti makamaka kumbali ya otsutsa boma. Tsono funso limene nyumba ije ndiyandale Parliament it's a political house nyumba ya ndale tsono mukatengera ndale za kuno ku Malawi kandi ku Africa timapanga ndale daily tikangopanga masankho timapitiriza kupanga ndale azungu achakapanga masankho amasiya ndale nkupanga chitukuko koma kuno ku Malawi timapanga ndale tsiku ndi tsiku nde mmene muli nyumba muja muli mbali ya boma ndi mbali yotsutsa so mbali yotsutsa nthawi zonse amafuna apange aonetse kuti boma lulephera boma sulukuchita bwino kuti iwo wapeze mwayi kuti amalawi adzasake kuti akakuonzera kuti boma sutaniro sulukuchita bwino nde kumakhala kuti basi ndi ndale kuti amuonetse ngati president pena aukanika ntchito zimakhala ndale basi koma malamulo ngokoma ngamuno bwino koma izo ndale za nyumba ija it's a political house. Mwazifananizira nokha kuti amalawi komanso azungu kagwiride ntchito ka nyumba ya malamulo ndikosiyana anzathuwa amati akamaliza chisankho amamba nopanga focus pa nkhani za chitukuko pamene ino andale mayamba beopanga makhala mukupitiriza ndithu kupanga focus pa ndale zimenezi simukuona kuti mukualakwira amalawi mukamapanga zimenezi. Nthawi ina yadanduza mzungu wina some 10 years ago ndisanambe sondale adanduza kuti vuto la ino amalawi kuno kuti ife azungu tibweredza pange investment zathu kuno ku Malawi tumakhala ndi mafuso ifuka ino amalawi nthawi zonse mmapanga ndale ndiye ngati simupanga ndale timizi ifeyo security yathu sili bwino ndiye mukakamba kuti udi amalawi simuwalakwira nkutheka da amalawi walakwira chifukwa amalawi sadya ndale timakamba kuti ndale sabatani samaja so ngaithawi zonse mulankhula ndale osapanga chitukuko ndekuti amalawi aja ayatisankhaja tuwalakwiradi tuyirati sintheka chitidwe muone lero ndi malankhula sunena ku constituency kuti ngakhale tiwana ta ku primary mukuti dziwerenga tili bizo lokhula za ndale paliponse it's all politics tulakwa amalawi tuwalakwira atisankha ife adindo kuti atumikire tibweretse chitukuko miyo yawo isinthe koma tikamanga kuti akapanga icho yayi walakwitsa asadapanga izo koma ifika kupanga bwino posa uyu tuwalakwira amalawi ndipo dziko lino silitukuka. Tsopano kupita chitsogolo motati mwasankhidwa kuti mubwerereso ku nyumba ya malamulo muchitapo chani pofuna kukonza vuto limene mwavomereza pakadali pano kunena zokuti ndale zimene mumapanga mnyumba ya malamulo mukulakwira amalawi. Alinafe tofunsa mena lovuta kwambiri chifukwa zitengera kuti ine ndili mbaliti so ine ukatifunsa ine ndili mbali yolamula ndili kolamula mmene makhala mbali yaboma ijayo ndi kumene ndili ineyo muli mbali yolamula indi yes. Koma ndinu phungu wa nyumba ya malamulo muchitapo chani ndi nkhani yokhudzatu mindset change ya anthu onse andale so anthu andale ngambirimbiri ine ngati munthu padeka ndekuti ngandiukulankhula kuti tili mvuto ila Malawi ndekuti ne mulu mwanga muli bwino ndikudziru tulawitsa ndipo ndipanga preaching khalebe we need to focus
development titukule dera lathu titukule Malawi unoyo ukapita kukonsuwese kwanga tetenga peza konsuwese yanga kwanga kukonsuwese silipanga zandale timamanga chitukuko mchifukwa magwira yesi kayangwa DPP magwenda ntchito wa MCP wa UTM ndi magwenda ntchito ndipo mafuma madzoti Mbawala sapanga ndale apanga chitukuko chifukwa mindset yanga ili bwino ndi madzoti ndale saja Malawi Amalawi safuna ndale afuna msima afuna mankhwala afuna miso yabwino tipange zimenezo tapasi zimenezo zandalezi tizipanga tikatsandi 6 months to elections ndiri tindizamala simuna yankhetu funso langa mindset change ili hapo mudati mwabwirira ku nyumba ya malamulo ngati MP yes obviously mukhala ndi influence muli ndi kuthekera kobweretsa malamulo kapena so kupanga zinthu zina ndi zina yes vuto limene lili pakadili pano chifukwa titati tinene chichewa china awa ndi matenda amene ali nyumba ya malamulo matenda muchitapo chani pofuna kuthetsa tenda limene sinkhale opheka imene ndakuuza kuti nyumba ija is political house ndi nyumba ya ndale basi mmene mucha ali sakukera kwake nkokera kwako tu Mbawala tathokoza kuti munali nafe tsiku lero ozaka basi akuti ndale saja amenewo ndi Albert Mbawala amene ndi wapampando wa komiti ya nyumba ya malamulo imene imaona za malamulo. Ino inali program ya MBC exclusive ndipo munali ndi ine alinafe Mlamba. Mudzakhale pomwepo sabata yamawa pamene tidzakupatsireniso ni program ina ya MBC exclusive. Mwakoma nonse. Foundation is pleased to have registered 94% pass rate. It is encouraging to know that for the past 3 years, our pass rate has been over 90%. Places are available for